Sisimiut TV tallimanngornermi oktobarip arfineq-pingajuani 2004 isiginnaarluarisi. Unnuk manna sammisassagut marluussapput, siullermik nunaqarfimmiut kiassaaserinermut pikkorissartut takusaqarfigiumaarpagut. Taavalu Sisimiut Kommuniani meeqqanut kulturernermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq aqqa Peter Lyberth oqaloqatigiumaarparput. Naggataatigullu nipilersortartunik avannaamiunik Nipiaa Rock Festivaleqarnerani appisimaarsimasunik naggasiumaarpugut. Taavalu unnuk manna takutitassatsinnut. Nunaqarfinni kiassaaserinermut pikkorissaasoqaqqammerpoq taannalu sanaartornermi ilinniarfimmi ingerlanneqarluni. Nunaqarfinni taamatut kiassaaserinermi pikkorissarneqartut pikkorissaasuallu siusinnerusukkut Qanoruumi ilanngutassiarisimavarput, kisiannili maannakkut killorneqanngitsumik sivisunerulaartumik takutitassaqarpugut, tassalu taanna maannakkut takussavarput. Thomas Siegstad, maani pikkorissartut qanoruku amerlatigisut? Sineriak tamangajaat isikkanillit 11. Kiassaaserineq tassa pikkorissarfigivaat, sunarpiartaa pingaarnerutinneqarpa taakkua suliarineqartarneranni soorlu pikkorissarfigissallugu? Tassa nunaqarfinni ajornartorsiutaasarsimavoq ajoqutit annertunngikkaluit illoqarfimminngaanniit sikiitilluni suliarineqartarneq. Taakku annerusumik sammivagut. Taavalu kiassaatit sammillugit aamma itisilernerullugit. Nunaqarfinni taamatut ajutoortoqaraangat kiassaatinik soorlu suliassartaa qanoq annertusaqigamik imaluunniit soorlu ilisimalaaraanni qanoq suliarineqarsinnaanersut tassa naammassineqarsinnaasaraluarpat? Tassa uanga misilittakkakka malillugit amerlanerpaat, ajoqutit amerlanerpaat annikitsuusarput. Nammineq suliarineqarsinnaagaluit. Ilisimagaanni qanoq suliarissallugit. Kisianni ajoqutit ikittunnguit annertusarlutik soorlu illoqarfimminngaanniit tikiulluni aatsaat suliarineqarsinnaasut. Naatsorsuutigivara ukua pikkorissarnikut piareerunik ajoqutit annikinnerusut amerlanerpaat tassa suliarisinnaanngorsimassagaat. Taamatut soorlu ajoqutinik naammattuisoqartartillugu tassa taava imaassimagaluarpa amerlanertigut illoqarfinninngaanniit suliarinnikkiartortitsinerit pisariaqartarlutik? Suu, tassa taamaattarpoq. Nunaqarfinni amerlanerpaani kiassaaserisinnaasooqanngippat taava ajoqut qanorluunniit annikitsigigaluarput taava illoqarfimminngaanniit tikiutilluni. Soorlu taamatut nunaqarfinni najugaqartut nammineerlutik suliarinnissinnaalerpata taava qanoq kingunerisinnaava tassami illoqarfimminngaanniit aggersitsinerit tamakku aamma naleqartarput angalaneq sulinerup naleqassusia allallu tamakku eqqarsaatigigaanni? Tassa sipaaruteqartussaapput kommunit taavalu inuinnaat aamma. Tassa kommuni annerusumik sipaarutaasussaavoq. Tassa annertusarsimappat soorlu taamatut aningaasartuuteqartariaqartarnerit? Nalunngisakka malillugit annertusarput suu. Pingaartumik nunaqarfiit ilaanni kiassaaserisinnaasumik soqanngikkaangat. Ukua pikkorissartut tassa paasivara kiassaaserinermut imaluunniit soorlu VVS-ilerinermut ilinniarsimasuunngikkaluartut. Taamatut pikkorissaaniaraanni soorlu sunik piumasaqaateqarpisi taakkununnga? Tassa aaqqissuussaaq nunaqarfimmiunut, nunaqarfimmi najugaqartuussapput taavalu ajornanngippat immaqa suliaqalaartarsimassapput, imaluunniit soqutigisariaqarpaat aamma. Maannakkut sapaatip akunneri marlunngortuni tamaaneeriarassi illit ilinniartikkakkit pikkorissarlugit taamatut qanoq malugisinnaasaqarpa qanoq soorlu suliarinnissinnaassusiat maannakkumut qanoq ilernersut? Tassa aallaqqaammut malunnarpoq. Ima, soorlu nalorsapajaartoq taava kisianni passuttarlugit, ingutsertarlugit, ajoqutaa paasiniartarlugit suliarisileriaramik assut nuannersiseqqavaat massakkut. Naatsorsuutigivara sapaatip akunnera tulliup ingerlanerani. Imaaliallaannaq. Qanoq oqaatisarpaat. Imaaliallaannaq. Tassami. Suu. Iluarsiisinnaanngussagaluarput. Suu. Tuuma assersuuteqarputit soorlu aquuteralaat nunatsinni atorneqaqqaalermata Soorunami piginnittuisa motori passutissallugu nalusarpaat. Kisianni atorneqalerami aamma atuisartut namminneq tassa ilikkartarpaat annikitsualuillu aquuteralami iluarsassat suliarisinnaasarlugit. Makkua qanoq assersuutigineqarsinnaapput kiassaatit? Tassa assersuutigillattaavakka aquuteralannut tunngatillugu. Soorlu oqareersutit takkuteqqaarmata suliarinnissinnaasoqanngilaq iluamik. Kisianni massakkut kikkut tamarmik aquuterallallit ajoqutit annikinnerusut tamangajaasa suliarisarpaat. Aamma oliefyri taamaanneqarsinnaavoq. Ajoqutit annertunerusut kisiisa tamakkulerisunik suliaritittarlugit. Tassa ilisimagaanni suatigut suliarineqarsinnaanersut suullu immaqa ajoquutaakkajunnerusartut taamatut kiassaatinik taava tassa ilikkarluarneqarsinnaagaluarpoq nammineq suliarissallugit. Suu, taamaappoq. Tassa misilittakkakka malillugit aaqqissuussimaqaaq una kurssi. Ajoqutaakkulinerusut taakku annerusumik sammillugit. Soorunami aamma ajoqutit annertunerusut nalaatsittuusaartarpagut soorlu. Tassa imaappa siunertarisarsi taanna qanillatungaatsiarsimavarsi maaniitinnerini soorlu angerlarunik arlaannik iluarsagassaqalerpat taava soorlu tunngaviatigut ilikkapajaareersimassavaat suna tassa iluarsilassarinerlugu. Suu, tassa taamaappoq. Aamma iluaqutaagami soorlu kalaallit siuliani ingerlavoq. Taavalu uanga misilittagaqarlunga nunaqarfinni sulinermi aamma. Suliartortarnikuuvunga. Meeraagallarama nunaqarfinni najugaqarnikuuvunga. Taamaammat eqqarsartaasiat taavalu pisariaqartitaat nalunngeripajaarlugit taanna iluaqutaavoq aamma. Cornelius Carlsen, illit Upernaviup Kujallerminngaanneerputit. Tassa Kunnimik taasaratit oqarputit. Kunni, ilissi nunaqarfissinni soorlu taamatut kiassaatinik ajutoortunik naammattuugassaqakulavisi? Ukiuni kingullerni malugisinnaavara nunaqarfitsinni tassa Upernaviuminngaanniit illoqarfitsinninngaanniit tikittaartut kiassaaseriartarlutik. Akilikittut taamatut oqarsinnaavara. Imaappa tassa taava nunaqarfissinni ilissi suliarinnittartoqarsimanngilaq? Suu, suliarinnittartoqanngilaq. Illoqarfimminngaanniit allatut ajornartumik tikitissariaqartarsimavoq. Soorlu taamaattoqaraangat taava tamakku kiassaateqarfimminni ajutoortut tassami qanoq misilittagaqarfigaasigit soorlu illit nalunngiliuk soorlu qanoq ittarnersut tamakkua eqqorneqartut imaluunniit kiassaatiminni ajutoortut utaqqingaatsiartariaqartarpat? Ataasiarlunga utaqqilaartumik malugisimasaqarnikuuvunga. Illuinnarni malugisimasaqartanngilanga utaqqingaatsiartumik. Katersortarfipput utaqqingaatsiarnikuuvoq. Taamaallaat. Immaqa aqqeriaannaasarsimassagaluarpoq. Malugisimalerpara maani immaqa tamakkuleralaarsinnaalerlugu. Siornatigut misilereersimavigit? Naamik, misilereersimanngilanga, aatsaat maani, aatsaavissuaq kursusernissanni immersuigama maani kursuseqataagama. Tamaaneereeruit tassa uteruit misigisimavit soorlu arlaat ajutoorpat taava illit saaffigineqassallutit piareersimallutit? Suu, taamatut misigisimavunga. Soorlu arlaat ajortilaaginnarnik aaqqeriaannaallugu soorlu kingaraartissaqarpata misigisimavunga. Ulluinnarni sulerisaraluarpit? Ulluinnarni nalinginnaasumik aalisaqataasarpunga. Makkunannga soorlu kiassaatinik atortorissaarutinit soorlu akulinnik. Tassami taamatut suliaqarsinnaanerit, qanoq aallaqqaammut maani pikkorissarlusi aallartikkassi soorlu nalorninarsimava? Suu, aallaqqaammut soorunami nalorninarpoq. Kisianni soqutiginngilakka maannakkut ilikkagaqangaatsiarpunga. Ilikkagaqangaatsiartutut misigisimavunga. Soorlu ukioq ataaseq eqqarsaatigalugu qanoq amerlatigisoriarluni immaqa soorlu nunaqarfissinnukartoqartartoq taamatut kiassaateqarfinni iluarsariartortariaqartumik. Immaqa minnerpaamik tallimat angisassavaat. Sornerama. Upernaviuminngaanniit tikittoqartarneq. Soorlu oqarutta ullumikkut ajutoortoqarpoq tallimanngornermi taava qaqugu tikittoqarsimassagaluarpa soorlu iluarsaassiartortumik? Soorlu sila apeqqutaa ila, marlunngornikkut, sisamanngornikkullu taamaallaat timmisartoqartarami. Angallanniarnerlu silalu apeqqutaasorujussuuvoq. Apeqqutaa sila alianaappat ingerlavigipput ullumikkut tassa tikittoqarsinnaassagaluarpoq soorlu oqarutta. Sila ajorpat utaqqeqqaarluta. Soorlu arfininngornermimmi atagooq kiassaataajartoqarpoq, tassa taava aatsaat marlunngornermi timmisartoqartussaammat marlunngornermut utaqqisariaqassaaq. Suu. Ukiuugaluarpat taava qanormi taava kinguneqartarpa soorlu illuni najugaqartuni? Assut qiianartarsimassaaq soorunami. Soorlu illutik qimaqqasariaqartarpaat ukiukkulluunniit soorlu taamatut? Taamaattumik tusarnikuunngilanga. Illutik qimaqqasariaqartarnerat. Qanoq pissarsiaqarluarpa maani? Suu, maani pissarsiaqarluarpunga. 48 ingitsersinnaanngorlugu. Taavalu ippassaq aamma misiligama atorsinnaajunnaarnikoq. Nutaanik atortulersorlugu maanna ikani ikuma. Sapaatip akunnera kingulleq aallarnerfigalugu Sisimiut kommunalbestyrelsiani sulineq sammitsiarparput maannalu nangeqqissavarput. Ullumikkut kultureqarnermut meeqqanullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Aqqa Peter Lyberth kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliani sulineq pillugu kingumut qiviartilaassavarput. Aqqa Peter Lyberthillu kingumut qiviarnini imatut eqqartorpaa. Kingumut qivilaassuukku uanga 2003-minngaanniit immaqa annertunerusumik oqaaseqarfigisinnaavara, kisianni isumaqarpunga uanga aamma siulinni kommunalbestyrelsimi ilaasortaasimasoq soorunami aamma kulturimi suliniarneq pingaartissimagaat. Ingammik 2003 kingorna kulturimi ataatsimiititaliami siulittaasunngornerma kingunerisaanik paasivara aamma ilaasortat imminnut suleqatigiinnerat ersereersoq. Aammalu siulittaasunngornerma kingunerisaanik piumasarisimavara kulturi qalipaatilersorlugu ingerlanneqarnissaa kissaatigivallaarnagu. Tassa imaappoq ataatsimiititaliaq partiit suminngaanneeraluaraanniluunniit assigiitsumik isummersornissaa tassani pingaartittarsimavara aammalu iniminngaanniit ataatsimeereernerup kingunerisaanik assigiimmik isumaqarluta isumaqatigiilluta qimattarnissaa piumasarisarsimallugu. Tassa isumaqarama kulturi qalipaatilersussagutsigu isumaqarpunga ingerlariaqqiffissaqarata annertunerusumik. Tassami kulturi tamatta atugaqarpoq ulluinnarni, taamaattumillu pingaarpoq aamma tamatta isumaqatigiilluta ajunnginnerpaamik illoqarfitsinni kulturikkut suliniarneq ilaatigut ingerlanneqarnissaa siunertaasariaqartoq. Siusinnerusukkut soorlu partiit qalipaataa qanoq ittuunera arlaatigut akornutaasarsimagamik? Naamik, taanna malunnanngikkaluarpoq. Kisianni tassa isumaqatigiissimavugut tassani ataatsimiititaliami immaqami kommunalbestyrelsimi tamanna ersinnerusinnaasimagaluartoq. Kisianni qujanartumik ataatsimiititaliap imminut paasisaqatigilluarneratigut, suleqatigilluarneratigullu annertunerusumik suminngaanneernerput tassani erserneq ajorpoq. Aamma pingaarpoq kulturimi suliniassagaanni tamatta suminngaanneeraluaruttaluunniit tamatta assigiimmik kulturikkut suliniarnermi akusariaqartoq. Ukiut kingulliit qiviaraanni soorlu sutigut illoqarfitsinni kulturi eqqartorneqartillugu siuarsimavugut, sukkut sanngiissuteqarpugut, tamakkuninnga eqqartuisinnaavugut. Tassa kulturi soorunami sorpassuarpassuuvoq. Uagut ulluinnarni taamatut ataatsimiititaliami isumagisassagut eqqarsaatigissagaanni kultureqarnerup ataaniittut atuarfeqarfiit meeqqeriviit assigisaallu. Tamakkua ulluinnarni ingerlatsinermut uagut pisussaaffigaagut, tassalu kulturudvalgip eqqartortagai eqqarsaatigissagaanni assigiinngitsorujussuupput. Kisianni kulturertaa una eqqarsaatigissagutsigu soorlu inuup kulturimi sammisassaqarniarnera assigiinngitsutigut tamanna ataatsimiititaliap uani piffissami kingullermi ilungersuullugu ingerlassimavaa. Uanga soorlu siusinnerusukkut Sillikkut allaaserisaqarninni oqarpunga Sisimiut tassaasariaqarpoq kulturikkut saqqummersitsivigissallugu imaluunniit qanoq iliuuseqarfigissallugu ajukkunnanngilluinnaqqinnaartoq. Taamaammallu uanga aamma kulturimi suliaqartarsimanerma siusinnerusukkut eqqarsaatigalugu toqqammavigalugu aamma qujanartumik tassa soqutigisimavara maani illoqarfitsinni tamakkuninnga kulturimi suliaqartut suleqatigiinnikkut paasisaqatigiinnikkullu iluamik aaqqissuussaalluartumik siunissaq eqqarsaatigalugu taamatut ineriartornissaat. Isumaqarpunga siuariarsimavugut. Ullumikkut siusinnerusukkut oqaatigigaanni immaqa nipilersortartut assigiinngitsorpassuit oqartoqartarpoq samunnagu avaqqutiinnartarsimagaatigut sussaqanngimmanngu Sisimiut. Tamanna ilungersuutigisimavarput ataatsimiititaliami tamanna pinngitsoorniarlugu ilaatigut nipilersuutit, scenit, atortorissaarutit assigiinngitsut tamakkua Sisimiut Kommuniata ullumikkut pigilersimavai. Taassuma naannaanngilaq, aamma taassuma sanianiippoq aamma makku eqqumiitsuliortortagut aamma suleqatigilluarlugit inissaqartillugillu assigisaatigut tamakkuninnga ilaatigut aamma suliniarnerput maannakkut malunnarsiartuinnarpoq. Isumaqarama kulturiuna aamma annikitsuunngitsoq annertunaartukasiuvoq. Taamaammat pingaaruteqarpoq ataatsimik isigisumik. Una kisiat isigiinnarnagu ataatsimut isigisumik kulturikkut siuarsaaqataanissaq. Aamma tassani ataatsimiititaliaq kisimi tassani eqqarsassanngilaq. Inuit qinersisartut innuttaaqalaasut Sisimiuni taakkua suleqataanngippata kulturikkut siuariartornissarput killilerujorujussuussaaq. Peqatigiiffiit akunnerminni aaqqissugalluartumik suleqatigillualissappata tassa taanna soorunami ilissi kommunalpolitikeritut kissaatigaarsi. Siusinnerusukkummi aamma malunnartannguatsiarpoq ilaatigut peqatigiiffinninngaanniit kultureqarnermut ingerlatsiviit ilaannikkut immaqa utaqqiinnarneqarpallaartartut iliuuseqaqqaartussatut. Kisianni ullumikkut muminganik immaqa ingerlasoqartariaqannguatsiaraluarpoq sutigunuku nukittorsartariaqartut soorlu taamatut nammineernerullutik ingerlassagunik soorlu suleqatigilluarniarlutik. Isumaqarpunga peqatigiiffippassuaqarpugut illoqarfitsinni. Tamakkulu peqatigiiffiit ilai mikisunnguit ilai anginerumaartut. Immaqa siunissaq eqqarsaatigissagaanni allatut ajornarsinnaavoq peqatigiiffiit imminnut qanittut, imminnut kattussorsinnaanissaat. Tamanna oqaloqatigiissutigineqarsinnaavoq peqatigiiffik peqatigalugit. Kisianni peqatigiiffeqarnerup ullumikkut ingerlanneqarnera eqqarsaatigigaanni, pitsaaqutai uani erseriartuaarput imaalillugu tassa aaqqissuussaalluartumik peqatigiiffeqarneq ingerlattariaqarpoq. Taamaammallu ataatsimiititaliami kissaatigisimassarput unaavoq ukiut tamaasa peqatigiiffiit ataatsimeersuarsimatillutik pinngitsooratik kultureqarfimmut tappinnga qullersaqarfimmut nalunaaruteqartarnissaat kikkut siulittaasunngorpat kikkut taamatut ilaasortanngorpat ullumikkut siusinnerusukkut eqqarsaatigalugu tamakkua aqunneqarneri assut takujuminaattarsimavoq taamaammallu qinnuteqarsimasut assigisaatigut tamakku eqqartornialersillugit akimmittoorfeqartarpugut ilai qangarsuarli ataatsimeersuarsimallugit suli allassimasut. Taamaammat peqatigiiffik eqqarsaatigissagaanni siunissami pinngitsoorneqarsinnaanngilaq peqatigiiffiup aaqqissuussaalluartumik ingerlanissaa. Uanga imaattoq. Soqutigilluinnakkakka tassaapput peqatigiiffiit ingerlalluartut. Sisimiut illoqarfianni peqatigiiffeqarpoq tupinnaannartumik kajumissutsiminnik suliaqarlutik peqatigiiffimmi tassani soorlu suliaqartut. Tassa tamakku uanga assut ataqqivakka. Kisianni ajoraluartumik aamma peqatigiiffeqarpoq. Immaqa uninngavallaartunik, annertunerusumik peqatigiiffiit taaguuteqaraluarlugit sorpianngitsunik, taamaattorlu aamma qinnuteqartuarsinnaasartunik taamatut, aningaasanik qinuloorlutik, qinuloorlutik, qinuloorlutik. Makkua peqatigiiffiit ullumikkut ingerlalluartut ataatsimilluunniit ikkarnartoqanngillat, tamakkuuppullu aamma suleqatiginerisigut aamma Sisimiuni peqatigiiffeqarnerup siuarsarneqarnissaanut peqataalluarsinnaasut. Ukiut aggerfigisagut qivialaarutsigit, tassa 2006-imi Sisimiut illoqarfiat kulturimut illorsuartaarnissamut pilersaaruteqarpoq. Taamanikkussamut soorlu peqatigiiffiit tamakku allallu atorluaanissamik siunnerfeqarlutik ingerlaniassappata qanoq kommunalpolitikerinit kissaateqarpisi soorlu suleqatigiinnerit allallu tamakku tassunga tungaanut ingerlanneqarsinnaanersoq? Tassa siunertarpoq taannaavoq kulturhusitarniarnitsinni tunngatillugu ullumikkut Sisimiuni pisorpassuusartut assigiinngitsut peqatigiiffiit aaqqissuuttagaat tamatta peqataaffigisinnaasagut aammalu avammut tusarliukkumaneqarsinnaagaluartut ajoraluartumik ilaatigut illoqarfitta iluaniiginnarsinnaasarput. Taamanikkussamut kulturhusitarnissatsinni periarfissat peqatigiiffinnut tamakkuninnga kulturimik suliaqartunut periarfissat ammassapput nipilersortartut sorpassuillu. Tassaniipporlu Sisimiut avammut nittarsaassinissaanni annertuumik suliaqatigineqartussat. Taakkoqanngippat isumaqarpunga kulturhuserput annertunerusumik avammut oqariartuuteqarsinnaanngitsoq. Taamaammat soorlu nipilersortartut ippassaanik oqarfigivakka. Maannakkuminngaanniit annertunerusumik suliniutersi aallutilerniarsiuk. Peqatigiiffittut ingerlalerlusi iluamik nalunngiinnassavarsi ukioq 2006-iminngaanniit ilissi nipilersortartut Sisimiut avammut nittarsaanneqarnissaanni aamma pinngitsoorsinneqartussaajunnaassaasi. Kisianni illoqarfimmiuinnaanngitsoq tassani eqqarsaatigineqarpoq aamma avataaniit ila pisut assigiinngitsut aamma takorusunneqartarmata tamakkua pingaartillugit eqqarsaatigalugillu aamma soorunami kulturhus pilissaaq. Kisianni allaanngilaq aamma peqatigiiffiit namminneq aaqqissuussinermikkut taamaalilluni aamma kulturimut illorsuaq taamanikkussamut aamma atorluarsinnaammassuk. Naggasiutigalugu kulturi siammasissorujussuuvoq siusinnerusukkut taatsiarpatit pisortat aamma ingerlatsivinik kultureqarfiup ataaniittut taavalu taakku avataani aamma illoqarfimmi peqatigiiffippassuit. Tamakku ataatsimut isigalugit naatsumik oqaatigissagaanni qanoq kajumissaaruteqarsinnaavit soorlu illoqarfitsinnut taamatut sunniuteqarluartumik kulturikkut ingerlatsisoqassappat? Isumaqarpunga kajumissaarutiginnarsinnaavara annertunerusumik immitsinnut attaveqatigiinnissaq. Maannakkut annertuallaanngitsumik oqarsinnaavunga immaqa attaveqatigiinniartarnerit ilaatigut ajornakusoorsinnaasarput. Qujanartumillu siunissaq eqqarsaatigissagaanni uanga takorluugaqarpunga tamakku assigiinngitsut uagut atitsinniittut eqqarsaatigalugit annertunerusumik qanimmut oqaloqatigineqarsinnaanerit siunniunneqartariaqarpoq. Piuinnartutut isiginagit kisiannili aamma ornillugit oqaloqatigineqarsinnaanerit tamakkua pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Tassani eqqaavakka soorlu atuarfeqarnermut, atuarfitsialak ullumikkut pileruttorfiani pisariaqarpoq. Kommunalpolitikerit assigiinngitsut tamatta aamma atuarfitsialaap siunertaani ilisimasaqassalluta sunaana suliassartiguipput. Taassuma saniatigut makkua pitsanngorsaatissat atuarfitsialaap maannakkut atuligai aamma tassani peqataaffigilluarnissaa peqasariaqarpoq. Peqatigiiffeqarnerup tungaatigut aaqqissuussaalluartumik tamatta akuunerulluta oqaloqatigiissinnaanerullutalu pisariaqarluinnarpoq. Taamaaliorutta ataasiakkaarluta aviisitigut isornartorsiuinerit assigiinngitsorpassuit isumaqarpunga pinngitsoorsinnaagaluartut paasisaqatigiinnerup aqqani pigaluarpata. Aap, Aqqa Peter Lyberth, qutsavigaatsigit oqaloqatigisinnaagakkit. Ilissillu qujanaq. Tassalu kultureqarnermut meeqqanullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Aqqa Peter Lyberth taamatut ataatsimiititaliami sulineq kingumut qiviarlugu oqaloqatigaarput. Taavalu taamatut samminninnerput piffissami aggersumi nangittarumaarparput. Taavalu aallakaatitsinerput naggasernialissavarput, naggasiutigissavagut nipilersortartut avannaamiut Qillat. Taakkua inuttaqarput Aasiammiunik, Ilulissarmiumik aammalu Upernavimmiunik. Tassalu taakkua september aallartissimalereersoq Aasianni Nipiaa Rock Festivaleqarnerani appisimaartunut ilaasimapput. Tassalu taakkua naggataarutigissagutsigu. Una aallakaatitaq aqagu arfininngornermi tallimat qeqqat takuteqqissavarput. Taavalu Sisimiut TV tulliani aallakaatitseqqikkumaarpoq pingasunngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut tanneq qulingiluat. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk unnussiorluarisilu. Dariuse, qaa pissitaartarlusi Oqeqqilassuut, qaanut. Okay. Ilisimalerputit, taarsuarmi pisullutit, aqqutissallu nalullugu. Siunertaqarmatit, ingerlarusaarputit, avatagiisutit mattullugit. Eqqarsaatitit amerlaqaat. Aqqorsaatitit oqinneqaat. Inuuneq taanna tukkala qaangerusullugu. Sannamaaqqatartaqqimallugu. Nalunngitsorsullugu. Sumut ingerlanerlutit. Unitsinneq sapilerlugu. Saffissaarutilerputit. Ikiorpugaluarlutit. Naaguna taanut saqqutaa. Nassaarineqarsinnaavara. Yeah! Naammi taannaammut aqqutaa. Killilerneqarsinnaavoq. Kuortitaavutit, siunissalerlutit, ilinnut tunniussaq qujanaruk. atorfissaqarmata. Nakkarfissaninngorterlugit. Ussernartut aqullugit.